ראוי יעצט אנטון זיך משתתף זיין ביים שבע ברכות פון א אייניקל פון גערער רבי, די גבאי רבי שמעון וואלף קליין האט זיך היינט געטראפן מיט די קינדער פון גערער רבי בשליחות פון רב זאל מאריך ימים זיין און קלאר געמאכט מיט זיי אז פאר בעלז איז זייער טייער די ידידות און די כבוד מיט גער און וועט אכטונג געבן זאל מער נישט פארקומען וואס איז געווען אז ס'זאל חס ושלום נישט זיין א פגיעה אין כבוד פון גער.